osobní vlak, smer Trenčianska Teplá, Dubnica nad Váhom, Ilava, Púchov, Považská Bystrica a Žilina pravidelný odchod 7 hodín 40 minút stojí pri nástupišti 1, koľaj 7, pripravený na odchod. Zarušňom sú radené dva vozne druhej triedy. The International Express 1060 Arriva Express from Nitra, which continues to Trenčianska Teplá. Vilnice, Slavičín, Bojkovice město, Uherský Brod, Uherské Hradiště, Staré město u Uherského Hradiště, Otrokovice, Přerov, Olmuc hlavní nádraží, Pardubice, and Praha Hlavní Nádraží. Scheduled departure at 8:06 a.m. will arrive at platform 2, track 3. Two second class carriages are coupled behind the locomotive.
osobní vlak zo směru Myjava, pravidelný příchod 9 hodin, 7 minut, přijde na stopiště 1, Koraj 7.